Корейаг горӕт Пхёнчханы абон байгом сты дыууын ӕртыккаг олимпаг хъӕзтытӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уӕрӕсейаг спортсментӕн сӕ архайд рауад къуылымпыгонд. Ерысты архайдӕн уӕрӕсейаг минӕвӕрттӕн сӕ размӕ ӕвӕрд ӕрцыд цӕлхдуртӕ. Нӕ бӕстӕйы тырыса сисыны бар дӕр сын нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ спортсментӕн сӕ ныфс саст нӕу. Цӕгат Ирыстон у зымӕгон спорты хуызтӕ кӕм рапарахат сты, ахӕм регионтӕй иу. Цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм иугонд командӕйы ӕнтыстдзинӕдтӕм. Зӕгъӕм, дзӕуджыхъӕуккаг ӕвзонг фигуристтӕн Хистӕр зындгонд спортсментӕ сты хорз дӕнцӕг. Сывӕллӕттӕ ныридӕгӕн зӕрдӕргъӕвдӕй кусынц олимпаг иугонд командӕмӕ бахауыныл. Чысыл фигуристты стыр бӕллицтимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Мысыкаты Сӕрмӕт. Уарзон спортсменты фарс хӕцын канд телевизормӕ кӕсгӕйӕ нӕ. Цӕгат Ирыстон ӕвзонг хоккеисттӕ ӕмӕ фигуристтӕ иузӕрдион сты, уӕрӕсейаг спортсментӕй хуыздӕр кӕй нӕй, ууыл. Се стырдӕр бӕллиц у уыдоны хуызӕн суӕвын, ӕмӕ цӕмӕй сӕ фӕндтӕ сӕ къухы бафтой, ууыл абон дӕр зӕрдиагӕй архайынц. Раздӕр Сочийы цардыстӕм. Ныр дӕр тынг стыр нӕ дӕн, фӕлӕ ма бынтон гыццыл куы уыдтӕн, уӕд Сочийы Олимпаг хъӕзтытӕ уыдысты. Афтӕ рауад ӕмӕ иу хатт мӕн дӕр ахуыдтой къахдзоныгъты лаив чи быры ӕмӕ кафы уыдоны ерыстӕм. Спорты ацы хуыз мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд ӕмӕ мӕ мады цӕрын нал уагътон, мӕн дӕр ахӕм секцимӕ рад, зӕгъгӕ. Ныр ӕртӕ азы ахуыр кӕнын къахдзоныгътыл аив бырын. Ис мӕм стыр-стыр бӕллиц олимпаг хъӕзтыты архайын, ӕппӕтӕй хуыздӕр та дзы рамбулын. Ӕрыгон спортсменты бӕллиц сыххӕст кӕнын сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц сӕ тренертӕ. Ксения Желепенайтӕй ӕрбахуыдтой Сочийы. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц спортӕй. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис тырнындзинад, уый та у уӕлахизтӕм фӕндаг. Цӕгат Ирыстоны фидар спортивон традицитӕ ис, уымӕн ӕвдисӕн спорты алы хуызтӕй архайджыты нымӕц. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ. Кӕсынц сӕм ӕмӕ сӕ бирӕтӕ суинаг спортсментӕ кӕй сты, уый уынын. Кӕйдӕрты бон у Уӕрӕсейы Кубок рамбулыны ерыстӕм бафтын, республикӕйы иугонд командӕйы уӕнг суӕвын, фӕстӕдӕр та бахауын Уӕрӕсейы иугонд командӕмӕ. Фӕлӕ ма ацы хъуыддаджы ерыстӕм ацӕуынӕн хъӕуынц ӕхца ӕмӕ ныййарджыты ххуыс. Къахдзоныгътыл аив бырын спорты хуызтӕн сӕ рӕсугъддӕртӕй иу у. Специалисттӕ ӕмӕ экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ та уӕрӕсейаг фигуристтӕн дунейы ӕмбал нӕй. Ныфс дарӕн ис цӕгатирыстойнаг фӕсивӕдыл дӕр. Ныртӕккӕ ихын галуаны спортӕй архайынц 150 сывӕллоны бӕрц. Олимпаг хъӕзтыты архайыны бар та ис фынддӕсаздзыд спортсментӕн. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ чи зоны, 2000 дыккӕгӕм азы Олимпаг хъӕзтыты архайдзысты нӕ республикӕйы фигуристтӕ дӕр. Владислав Мирзоев ныридӕгӕн дӕр архайдта цалдӕр ерысты. Къахдзоныгътыл аив бырыныл ахуыр кӕнын райдыдта иуӕндӕсаздзыдӕй. Ныр цӕры Санкт-Петербурджы, уый дӕр ӕрмӕстдӕр спортивон сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕнынӕн. Когда я узнал, что у нас в городе... Цалдӕр азы размӕ йӕ куы базыдтон Дзӕуджыхъӕуы ихын галуан аразынц, уӕд мӕ ныййарджытимӕ райдыдтам информаци агурын, ома кӕд цӕттӕ уыдзӕн, цавӕр фадӕттӕ дзы уыдзӕн, тренертӕ чи уыдзысты. Тынг мӕ фӕндыд ацы секцимӕ бацӕуын, къахдзоныгътыл аив бырын сахуыр кӕнын, мӕ цард йемӕ сбӕттын. Ме стырдӕр бӕллиц та у стыр спортсмен суӕвын, олимпаг майдан рамбулын. 2000 дыккӕгӕм азы Пекины зымӕгон Олимпаг хъӕзтытӕм йӕхи тынг цӕттӕ кӕны. Куыд алы спортсмен, афтӕ Владислав дӕр тырны йӕ спортивон бӕллиц сыххӕст кӕнынмӕ, сызгъӕрин майдан рамбулынмӕ. Фӕлӕ уый фидӕны. Ныр та уал зӕрдиагӕй кӕсдзӕн олимпаг ерысгӕнджытӕм, хӕцдзӕн уӕрӕсейаг спортсменты фарс, ахуыр кӕндзӕн сӕ фӕлтӕрддзинадыл. Ӕвзонг лӕппуйы уырны, цыфӕнды политикон ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ уавӕртӕ нӕ хынцгӕйӕ, Уӕрӕсейы спортсментӕ дунейы се ппӕтӕй хуыздӕр ӕмӕ тыхджындӕр кӕй сты, уый. Зыхъуаты Жаннӕ, Мысыккаты Сӕрмӕт, Гаппуаты Хетӕг, Гӕбуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.